Başlamaq qısmet olsun sizge ve qorantañızğa. Ve inşalla biz kene de körüşirmiz ve Qırım aqqında, qırımtatarlarnıñ halq, qırımtatar halqınıñ meseleleri aqqında subetleşmek inşalla qısmet olur bizge daa. Sağ ol. Bir qavveniñ 40 yıllıq hatırası bar eken, amma bu yerde milletimiñ qarşısında bunlarnı temin etkeniñ içün bunıñ artıq soñsuz bir hatırası bar. Sağ ol. Siz de sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, Aqşam qavesi yayını soñuna yetti. Kelecek efirlerde körüşkence sağlıqnen qalıñız.